Tere, tere, jõulumemm siin. Täna ma räägin teile loomade kingi ideedest. Mida võiks oma lemmikloomadele kinkida? Tänapäeval on poes erinevaid jõulukalendreid kassidele ja koertele, kus on sees siis maitsvad maiuspalad, millega siis lemmiklooma rõõmustada. Veel on olemas erinevad mänguasjad, mida võiks loomadele osta poest, on kassidele, koertele ja neidki võibki siis pakki panna kuuse alla. Ja loomad saavad siis ka neid avada ja mõelda, et mis põnevad siin sees võib olla. Eriti põnevel, kui ostaks näiteks sellise pallikese, kuhu saab panna maiuspalasid sisse ja siis kui terve pere saab nalja, kuidas vaadata, kuidas koer seda pakki üritab avada. Kui on suuremad loomad, näiteks suuremad koerad, siis võiks mõelda isegi neile pakkuda midagi väga eksklusiivselt. Näiteks on tänapäeval võimalik viia koerad massaaži või siis isegi on olemas koerte ilusalongid. Et saab koerad veel enne pühi eriti pidulikuks teha. Ja kui on suuremad loomad, näiteks hobused kodus, siis võite nendelegi pakkuda veel ekstra maiuspalu ja võib-olla veel sellise eriti pika harjamise ja pai. Ilusat jõuluaega!